Cha toil le duine beò mi. Pòideagan. Tha mi ag iarraidh pòideagan a shealltainn dhuibh. Nuair a thòisicheas tu a' dèanamh gàirnealaireachd, tha do charaidean air fad a' toirt dhut rudan airson an gàrradh agad. Agus 's e sin a thachair leis an rud seo. 'S e dachaigh nam pòideag a th' ann, agus 's e a th' ann ach rud airson compost a dhèanamh a' cleachdadh pòideagan. Agus chan eil fhios agam a bheil sibh gam faicinn, ach tha iad a-staigh seo. Sin agad feadhainn an sin. Ò, ò, tha iad cho sleamhainn. Ò. Ugh. Tha iad dearg agus tha iad diofraichte bho na pòideagan a gheibh thu gu nàdarrach ann an Alba co-dhiù. Agus rud a tha thu a' cur an seo, 's e rudan bhon chidsin, tha sin a' còrdadh riutha. Seall, tha iad ag ithe seo, mar eisimpleir, pìos càil nach do dh'ith mi. Tha diofar ìrean. Agus mu dheireadh thall aig a' bhonn, gheibh thu stuth a tha math airson na planntan agad. Tha iad ag ràdh air an eadar-lìon gu bheil uaireannan droch fhàileadh a' tighinn às an rud, ach chan eil às a seo idir, agus tha sin a' ciallachadh gu bheil e toilichte. Beagan luibhean agus stuth bhon chidsin fhèin, banana, pìosan ubhal, celery, dè eile a th' agam, ceann courgette, agus a rèir coltais tha pàipear a' còrdadh riutha cuideachd. Tha thu dìreach ga sgaoileadh timcheall. Seo pùdar talmhainn. A finely milled diatomaceous earth, rich in armor, chan eil fhios agam dè seo. Thàinig seo còmhla riutha agus tha e ag ràdh, cuir beagan ann agus cumaidh sin air falbh na cuileagan. Agus an uair sin, tha cuideachd biadh dhaibh agus tha dìreach a' cur crogan beag dhen a sin ann dhaibh. Agus an uair sin còmhdaich sin leis a' phìos cardboard. Cuir am mullach air ais air. Nise, tha mi dol ga fhosgladh a-rithist. Cuiridh mi sin gu aon taobh. So, leis an stuth seo, a tha uabhasach làidir agus làn stuth math airson na planntan agad, tha thu a' cumail aon phìos dhen stuth seo agus naoi pìosan eile de dh'uisge. So tha thu ag iarraidh dilutadh beagan chionn tha e cho làidir. Tha fhios nach eil e ceart ro mhath ach còrdaidh sin ris na planntan. Tha mi a' dol gan biathadh an-dràsta.